Benim yüzümdeki toz beni utandırmaz. Onurlandırır. Ben emekçiyim. Yüzümde toz da olur, alnımda ter de olur, ellerimde nasır da olur. Bizi seven böyle takım etsin. Sevmeyen de Allah yolunu açık etsin. Kim bilir ömrün kaçı kaldı geriye. Nefes sayılı alıp verdiğin benim de senin de. Hayırlı bir haber veren dostumsa hiç kalmamış. Bir kuruş için hesaplaşmak isteyenler peşimde. Her yanım dikenli tel ve mayınlarla çevrili. Ben özgürlükten vazgeçtim, savaşım hiç bitmedi ki. Dikemediğiniz her bayrağında bir